Бәрі ұқсайды. Кетик дегенде? Жүрген тұяқ қала. Онда моторырақ? Білем мен. Үфі мене елек ұзыр құтыл қала көкті ғай. Хәдір? Әр оқшай. Оқуды тамамлағас мен үфілі қалармын деп өдейм. Есегенде, әмин. Диләрі, енгел менің жүрегімді. Қара, йыдыз атылды. Тағын бірі. Тілек тіленің мі? Юк, мен юк барға шанбайым. Әмин тіленім. Гәл хенің янында болырға. Не ейтің? Тұрмыш қашмай әдір. Бары бір ашмайсақ. Хин мұнда, мен райымда. Диләрі, қышқы каникулға қайтам да, егілікке қайтам. Қышқа текілім. Диләрі, күйме. Хин менің бірден бірі. Хин ең матур, ең güzel, ең нескай, ең изгі көңілі. Ғұмыр бойы яныңдағына болырға әдірмен. Ошана алма. Ашанам найыл. Мен де хені яқтым. Кеттік. Ey, qofsha yigit, asayingga shep kelin kerakmaymi? Күңілі болайынды хеңе мұнда. Ақмақтар не? Қайдалай етерлік? Ақмақ түгел ол. Ахалу қыз. Мейе юғын? Әлі оқшаны енді. Юқ, оқшаманы көріп тіл көрменді, несі оқшаған. Так, тиме қарап матышқаным. Диләу. Юқ бар неме өйлемелі. Бүтті өтті. Өтмәһәләр, туқтаһалар. Тоқтамастар ені олар. Әгәр мен яныңда булмаһам, улар һине ултыртам тиһәләр. Ултырыр инеңме? Диләу, етер. Юқ бар неме өйлеме. Яуап бир. Ултырмасын. Ә нишләп? Олар бандит болып қойғалар. Мені ұрлап алып кетердер де, язалардар ені. Мен ырда отырғамды видеоға түшіріп еңей бердер де, ақса таптырдырдар ені. Тағы ниме? Ақса оларға тағы. Мен онда булһам, бөтәһен дә бәргесләп бөтөр инем. Барсын алуын. Вакыт. Киттек. Мені верме. Киттек. Мөхәббәт иң көсле тойғу. Тағы бер шул тойғыны кисерһәң инде. Улайһа ниңә Диләрә шул тиклем борсыла? Һинең Диләрәң ышанмай. Егетенә лә, үҙенә лә. Һөйгәнен үҙенә бәйләп ҡуймаҡсы.
Нык ярата ул егетен. Онһыҙ йәшәй алмай. Шуға айырылышыуҙан ҡурҡа. Һөйөү менән тонсоҡтора инде. Әллә инде мөхәббәт ул бүләк тә, һынау да. Көс етмей ҡыҙға, һабырлыҡ етмей ҡыҙға. Һабырлыҡ төбө һары алтын. До отправления пассажирского поезда номер 675 Уфа-Сибай осталось 5 минут. Просим вас проверить наличие проездных документов и занять свои места в вагонах. А провожающих... Өлгөрдөк. Күршеләрең кем икән? Белмәйем, бөрөдüm булһа мине. Вип кеүек барырмын. Һәр ятып йоҡларһың да. Уянһаң, өйҙә булырһың. Телепортация кеүек. Ата-әсәйең дә көтөлөр әле. Көтәм. Нимә тип әйтерҙәр икән? Мин уларға әйтмәй киткәйнем бит. Әгәр ҙә мине бикләп ҡуйһалар. Нисек аҡсаны ҡайҙан алдың? Гөлнур бирҙе. Бер инструктор Нимә тип ризалаштым инде монда килергә һинең менән. Рәхәт тә һуң. Шаҡшым әле. Һиңә рәхәт, өйрәнеп бөткәнһең. Серекәйҙән таланы. Ә мин... Һин дә өйрәнерһең. Аҙаҡ һағынып иҫләрһең әле. Белмәйем инде. Сәлам. Ярдәм кәрәкме? Ҡыйын булмаһа. Әйҙә ярдәм итәм. Әйҙә. Мин Наил. Һин? Диляра. Танышыуыма шатмын. Беренсе тапҡырмы ни? Походта. Айы. Улар булды. Наил, әйҙә уйнарға. Хәҙер! Палаткаң матур ғына, үҙең кеүек. Наил, әйҙә инде уйнарға. Нимә мышҡылдайһың унда? Әйҙә йөрөп киләйек. Әйҙә. Матур бит мында. Әйе. Рәхәт. Алай да мында килгәнмен. Атайың менән 2 көн кірпек ҡаҡманыҡ. Ҡотосоз хәле. Һуң беҙҙә ниндәй үсем бар? Етмәһә телефонын һүндереп ҡуйған. Беҙҙең әҙерәк һинең өсөн борсолғанды аңлайһыңмы, юҡмы? Аңлайым. Аңлайым. Бер нәмә лә аңламайһың шул.
Эгерде бирей неме болуп койса, Бер нимә лә булманы бит. Аксаны кайдан алдың? Бер кеше бирде. кем? Мен ул кишинин кереген бирәсәкмен әле. Еңә өндәшмәйһең, кем бирде? Наил. Онлайн ебәрде. Аңлашылды. Тимәк, бүгүндән башлап тышка ике аяғыңдың беренде басмаясаксың. Өйдә генә утырасаксың. Нисек? Ә мәктәп? Колагыңа кертеп куй. Бүгүндән башлап һинең маршрут өй, мәктәп, мәктәп, өй. Бир телефоныңды. Юк. Бирмәйм телефонымды. Кызым, без бит һин дип тырышабыз. Атайың телефонга карамас, шылтыратмас. Бир. Теләһә нимә эшләгез, тик телефонымды алмагыз, зинһар. Өй, мәктәп, мәктәп, өй. Тыйылдар. Күңелде тыйып буламы икән? Һинеңсә, теләһә нимә эшләһенме кыз бала? Кыз баланы 40 тапкыр тый ди халык. Төп тыюсы кешенең эсендә ултырырга тиеш. Ә ултырмаһа, мин кеше аңына ышанам. Ирек бирергә кәрәк балага. Тик ирек яуаплылык икәнен аңлатып, һеңдереп, тыйып кына түгел. Тыйган һайын тыйнаҡһыҙға әйләнә тимәксеһеңме? Бәйелһеҙгә әйләнә донъя. Уятһыҙға. Ерегеп китә алырбыҙ микән? Шунан, барып әйләндеңме Өфөгә? Бардым. Беренсе һәм һуңғы тапҡыр. Ҡарттарың тыйҙымы? Тыйҙы ғына тиһеңме? Телефонымды тартып алдылар. Бигерәк килештерәләр икән. Хәҙер нишләйем? Белмәйем. Көтәм. Каникулға ҡайтҡанын көтәм. Аһа, һин көтөп ултырғансы һалдырып алалар Наилыңды. Нишләргә һуң? Ташларға. Нисек инде? Атай килгән булырға тейеш. Ҡайтырға кәрәк. Хуш әхирәт. Тотҡонлоҡта үтә тормошоң.
Һаумы, Диләрә. Ғафу. Һеҙ кем? Ишетмәгәнмен. Зарар юҡ. Мин һиңә ярҙам итергә килдем. Наил менән. Наил? Ул ҡайҙа? Һеҙ уны ҡайҙан беләһегеҙ? Мин һиңә күсеп йөрөү һәләтен бирәм. Телепортация. Ишеткәнең бармы? Күсеп йөрөү һәләте? Һөйгәнем янына? Теләгән саҡта? Эйе. Үҙең тикшереп ҡара. Шул тиклем өҙгөләнер булғас, нимәгә кәрәк икән кешегә һөйөү? Кеше күңеле ҡараңғы төн. Аңлап бөтөрмөк түгел. Барыһы ла апасыҡ. Кеше кешенең ихтыярын һанға ла һуҡмай. Башҡа кешегә үҙ әйберенә ҡараған кеүек ҡарай. Нишләп улай тиһең? Ярҙамсыл, ихлас кешеләр дә бар. Күп осраттыңмы инде ундайҙарҙы, ерҙәге ҡыҫҡа ғына ғүмереңдә? Оноттоғоҙмо шуларҙың яуызлыҡтарын? Нишләп гел шуны һөйләйһең? Һаман кисерә алмайһың. Беҙҙең аранан ер кешеһенә иң оҡшағаны һин барыбер. Хәтерегеҙ ҡыҫҡа икән. Яратыу кешене көслө лә, көсһөҙ ҙә итә. Яратыу кешене башһыҙ итә, бахыр итә. Һинең дә һөйгәнең бар ине бит ысын тормошта, ерҙә. Ризапова. Уҡыусылар өйгә штаттала. Шунан йә, нимә тине? Һөйлә. Ярҙам итәм тине. Күсеп йөрөү һәләтен бирҙе. Бына һиңәме? Хәтәр икән. Һәм ошо һүрәт барлыҡҡа килде. Ҡарале, ә һин күсеп ҡараныңмы? Юҡ, ә нисек? Әллә? Инструктаж үткәрмәнем әллә? Өйҙә булғым килә тип әйтеп ҡарале. Өйҙә булғым килә. Килеп сыҡты. Кем унда? Мәктәптә булғым килә. Юҡ, класта, парта артында, Гөлнур янында. Бына һиңәме, уш китерлек хәл. Ысынлап та уш китерлек. Хәҙер нишләмәксеһең? Әллә инде уйлар кәрәк. Уйлар кәрәк. Бар, ысҡын Наилыңа. Ысынлап та, хәҙер. Туҡта, нимә? Былай ярамай. Нисек былай? Бына ошолай. Һин бит свиданиеға бараһың. Шулай шул.
Әйдә киттек. Мин һине буяндырырмын, көйендерермен. Әйдә. Менә, ошолай, матур шикелле. Мотор. Сәсеңде генә сисәк. Бына ошолай. Қойып қойған һылыукай. Поездан йонсоп килгән ише түгел. Мин тағы ла сауығыраҡ төҫтәр ҡушыр инем. Һин мине ныҡ буяндырып ташланың шикелле. Бына тигән. Егеттәр сағыу төҫтәр ярата. Ҡурҡытасы. Я ҡыйыуыраҡ. Найлың, ҡыуаныр инде. Ҡурҡытһам, алдында килеп сығып, сихырсы кеүек. Ә һин кешесә барған кеүек ҡылан. Ярай. Наил эргәһендә булғым килә. Шунан алаттыңмы? Кисә поезға ултыртып ебәрдем. Ҡасан килә тағы? Килмәй, йөрәктә. Наил, һин мине яратам тип әйтәһең. Беҙ һинең менән 2 ай ғына танышбыҙ. Ә уны һин бәләкәй саҡтан беләһең. Һин миңә ышанмайһың тимәк. Ну, Әлфиә, һин минең берҙән-берем. Һин иң матур, иң гүзәл, иң нескә, иң изге күңелле. Ғүмер буйы бергә булырбыҙ, ышанаһыңмы? Туҡта. Һин башта теге нәмәң менән өҙөп ҡуй ҙа, шунан... Ах, теге нәмәң менәнме? Өҙөп? Өйгә. Һин нимә? Хыянатсы! Хайуан! Аңлашылды. Нимә аңлашылды? Барыһы ла һинең өсөн. Нисек инде минең арҡала? Ғәфү ит, Гөлнур. Ярай инде. Бөтөрөнмә ул хәтлем. Нимә булды, һөйлә. Уның 2нче ҡыҙы бар. Һәм уға ул миңә әйткән һүҙҙәрҙе лә әйтә. Вот әшәке. Ә уның Әлфиәһе мине теге нәмәң генә тип һөйләй. Уның менән дә һөйләшеп өлгөрҙөңмө? Юҡ, улар мине күрмәне. Бына нимә әхирәткәйем. Мөхәббәт өсөн көрәшер кәрәк. Нисек? Нисек инде нисек? Һинең шундай хәтәр һәләтең бар. Супер һәләт. Ҡалғанын өйрәттермен. Мә. Һәр миңә күрһәтәм. Ҡара. Наил, сәләм, хәлдәрең нисек? Әйҙә. Эйе, шулай. Аңланыңмы инде? Аңланым. Мә. Мин өйрәткәнсә генә эшлә. Ярай. Йә, әйҙә.
ел әргәһендә булғым килә. Қарағым қып-қызыл өгіз артынан жүгіріп кетіп бара. Мен жүрегім дүмпілге башылады. Алайда әргелеген қағаз қастым елдейді. Наил, мен һине юғалтҡайным. Диләрә, мен мұнда несі келіп саттым? Мен һине һағынғайным. Шуға килдем. Ә был кем? Бұл, білмеймін, ятақта ешейдір, бәлки. Һин нимә тинең? Әллә һеҙ танышмы? Юq, таныш түгел. Ятақ ҙур бит, ҡыҙҙарҙа күп. Күҙемә лә күренмә. Китте. Әллә үпкәләнең? Нисен үпкәләгән икән? Әллә. Һин бөгөн дәрескә бармағанһың. Әйҙә йөрөп киләйек. Мен... Әллә һин мине һағынманыңмы? Юq, һағындым, һин... Улай булғас. Әйҙә йөрөп киләйек. Әйҙә. Киттек. Һин нисек килеп саттың? Мин һағындым. Йөрөп киләйек. Продолжается посадка на пассажирский поезд номер 391 Челябинск, Москва. Продолжается посадка на пассажирский поезд. Бүгін күн иҫкиткес матур булды. Рәхмәт һиңә, Наил. Үҙеңә рәхмәт, һөйөклөм. Мин тағы килермен. Һин мине көтәсәкһеңме? Әлбиттә. Көн һайын. Көн һайын? Көн һайын йөрөп булмаҫ инде. Өфөгә тиклем юл ярты тәүлек. Мин барыбер көтәсәкмен. Улайһа, хушлашмайбыҙ. Хушлашмайбыҙ. Һин мине оҙатып торма. Мин үҙем барып етәм. Ярар. Алло, Әлфия, сәлам. Сәлам. Наил? Все, китте теге. Киттеме? Бар үҙең дә артынан, йәме? Әлфия, туҡта әле. Әлфия. Тәмді етіп тұрып сәйәйді. Шулай? Әйе. Диләрә?
Һин нисек монда индең? Сәлам, бына килеп еттем. Әллә куанмайһың инде? Юк, куанам, һин нисек индең монда? Ярар, мин китәйем. Юк, әйдә бергәләп утырып сәй эсәйек. Мин күстән әскаварение алып килдем. Юк, рәхмәт. Мин үземдә баллап үсермен. Һин шатмы? Әйттем бит мине тыңла тип. Былай барһа, бөтәһенең дә кәрәген бирәбез без уларның. Наилым үҙе шыуышып килеп йығылыр аяғыма. Не булды һиңә? Әллә. Нимә әллә? Күреп тор, Өфөһөнән ҡасып ҡайтыр әле. Ғәҙел түгел был. Алда ҡуйын әллә ниндәй. Ғәҙел түгел имеш. Һуң һин мөхәббәт өсөн көрәшәһең бит. Ә тормош ул. Көрәш. Я, уфылда ултырма. Мә, икенсе операцияңа әҙерлән. Кәрәген бирәбеҙ ул Наилдың. Үсемде алам мин уны. Шулай хәлдәр. Һине күргәнем юк ине әле ул. Мин кисә генә диңгеҙҙән ҡайтҡайным. Атайымдың отпуска сентябрь атыра килде лә. Ҡыҙыҡ, ҡыҙык. Бына, был минең өйөм. Шулай тиҙ килеп еттек менә. Әйе, тиз шул. Тамаҡ ҡорона. Әллә сәйгә саҡырамы? Сәйгә? Әйҙә. Әйҙә береңдә юҡмы? Әйе, атайымдар туғандарға киткәйне ҡунаҡҡа. Синан ҡайтырап иштәр. Яҡшы. Һин бында үлтеп тор, әле сәтләм. Ярай. Нишләп булай итеп ҡарайһың? Өрөккә ҡараған кеүек. Был бит мин, һинең Диләрәң. Һеҙ Регина менән танышмы әллә? Ниндәй Регина? Ни булды һиңә? Аппаҡ булғанһың. Наил, кемән һөйләшәң һинеңдә? Ошомо һинең Регинаң? Бер көн үткәнсе, барбағатыңды онотоп өлгөрҙөңмө? Башҡа һыйырлыҡ түгел. Нисек һин бында килеп сыҡтың? Әллә иҫеңә төшөрәйемме һүҙҙәреңде? Нимә бәйләндең һин миңә? Бар, кит! Асыл тиҙрәк. Кит, бар. Тиҙрәк. Кемдән ҡасаһың һин, Наил? Минән ҡасып ҡотолоп булмай. Нимә бәйләнде? Нимә кәрәк һиңә? Мин һине яратам, Наил. Мин һинең менән генә булғым килә. Ә мин һине яратмайым.
Нишләп болай булды әле? Еңел генә һымак ине бит. Ергә төшәбез дә, 7 үҫмергә көз биреп ярдәм итәбез дә, тыуған ергә ҡайтабыҙ тигәйнек. Минең ерҙә ҡалғым килә. Йылы, яҡты, тыуған еребеҙгә ҡайтҡым килә. Ябай ғына ҡыҙ булып йәшәгем килә. Диләрә менән тағы бер осрашыуым ҡалды. Бар. Үҙ көсөңә ышанырға кәрәк. Беҙ ышанмаһаҡ, үҫмер нисек ышаныр? Сәлам. Хәлдәр нисек? Һаумы? Шунан, күңел асыуҙы дауам итәбеҙме? Күңел асыуҙы? Тимәк, һинең өсөн был күңел асыу булдымы? Юҡ, яңылыш әйттем. Бер нимә булдымы әллә? Бер нимә лә булманы. Минең яңғыҙым ҡалғым килә. Хуш, Гөлнур. Үҙеңде ғәйепләмә. Мин уның икенсе ҡыҙҙар менән йөрөгәнен күрҙем. Күрмәмеш булдым. Барыһы ла яңылыша, Диләрә. Гөл баҫтырып йөрөнөм. Һәр иртә миңә яғымлы смс-тар ебәреүен талап иттем. Яратам тип әйтеп тормаһа, ғауға ҡуптарҙым. Эйе. Былай ҡыланып, әллә ниндәй хистәрҙе лә юҡҡа сығарырға була. Миңә һәр минут, һәр секунд уның янында булыу кәрәк ине. Бер кемгә лә, бер нимәгә лә иғтибар итмәүен теләнем. Гел минең менән генә һөйләшһен, гел миңә генә ҡараһын. Унһыҙ йәшәү түгел ине миңә. Был һөйөү түгел. Ҡоллоҡ, минеңсә. Көсләп асылған күҙҙең нуры булмай. Мин уны башҡа ирекһеҙләмәйем. Үҙ тормошо менән йәшәһен. Үкенмәйһеңме? Юҡ. Мин уға тормош һабаҡтары өсөн рәхмәтлемен. Һиңә лә рәхмәт. Һин миңә ярҙам иттең. Мин биргән һәләттең ҡыҫылышы юҡ. Һин үҙең йырып сыҡтың. Сәлам. Шан нисек? Бөгөн һиңә киләм, яме? Квестты дауам итәбеҙ. Юҡ. Бөттө квест. Дауам итмәйбеҙ. Аҙна буйы күренмәнең, әллә ауырыныңмы? Ауырыным.
Шул Наил өсөнмө? Тимәк, бүген беҙ уның арт һабағын уҡытырбыҙ.